мы любим слова, недаром про нас есть молва, что честь берегут с давних пор простой хлебороб и шахтёр. Любуюсь я твоей красой и хлебным полем, и тайгой. Тугнуйский край, степная ширь, земля моя, Мухой. Эртэ урдын дамагуудаар мандуулагданхай Түгнын талада һаяхана дуутай, сууряатай байба. Дэлхэй дүүрэн суурхаһан буряадай мэдээжэ уран зохёолшо Исай Калашниковай түрэһөөр 95 жэл гүйсэбэ. Түрэһэн үдэрынь уран зохёолшын тоонто Мухар-Шэбэрэй аймагай Шаралдай һууринда, тэрэнэй нэрэмжэтэ музей буусын дэргэдэ үндэр хэмжээндэ тэмдэглэгдэбэ. Сегодня приехало много народа из Прибайкальского района, из Тарбагатайского, Бичурского, Заиграевского, с города Улан-Удэ. Наши земляки, все Мухоршибирского района, все приехали сюда. Все поселения выставили свои экспонаты, все свои площадки. Проходят большие мероприятия наших писателей, которые сегодня будут в конкурсе участвовать. Проходят мастер-классы. Я думаю, что сегодня праздник на Мухоршибирской земле, на родине Исаи Калашникова, он, конечно, состоится. Состоится на высоком уровне. И люди почувствуют, что силу единства, которое сегодня есть у нас в Бурятии, в нашей великой России. Исай Калашников 50-аад оной эхинһээ хэдэн зохёолнуудые бэшээ. Жэшээлхэдэ, «Намаг соогуур», «Сорьюул ногоон», «Мүрдэлгэ» гэхэ мэтэ олон юм ааб даа. Харин «Шуһата зэбүүн саг» гэжэ мэдээжэ романиинь тэрэнэй зохёохы ажалайнь дээдэ шатань боложо үгэһэн юм. Авторай нэрэ элитэ уран зохёолшодой зэргэдэ табигдаһан түүхэтэй. Хэн юун тухай, хэн юун гэжэ бэшэһэн байнаб, Чингис хаан, Тэмүүжин тухай гэжэ, тэрэниие хуу уншажа, «Нюуса тобшо» уншажа, «Сокровенное сказание монголов». Тиигээд саашаа гээд бэшэхэ дээрээ, ну, ехэ һайхан роман бэшэжэ, тэрэ роман хэзээш, юунэйш боложо байха дээрээ ходо дутадаг. Хэдышье издавалаад, хэдышье тэрэ ном гаргаад байха дээрээ ходол хүн зон һуража ябадаг. Тэрэ ном. «Расследование» гэжэ повестёор Арьяа Дашиев юу табиһан байна, кино табиһан байна, кино зураг буулгажа абаһан байна. Тиигээд үшөө нэгэ повестёор ород манай драмын театр баһа зүжэг табиһан байна. Тиигээд хэдышье зүжэгүүдшье гаража байгаа һаа, музей, библиотека нэрэ абажа байна. Тиигээд улицанууд, гудамжанууд Калашникова бии. Тиигээд литературна преми бии, Улаан-Үдэ хотоноймнай библиотека, номой сан ходо тэрэ литературна преми хэдэг. Юунэйшье боложо байгаа һаа даа, нэрэниинь ходол, минии һанаха дээрээ, иигээд мэдээжэ ябаха, юундэб гэхэдэ гү, иимэ «Жестокий век» гэжэ иимэ роман бэшэхэ дээрээ өөртөөл нэгэ Пушкин шэнжээр нерукотворный памятник табиһан байна. Ерэһэн айлшад Исай Калашниковта зорюулагдаһан хүшөөдэ сэсэг дэлгэхэ ёһололдо хабаадаа. Уран зохёолшон ямар хүн байһан бэ гэжэ дулаан үгэнүүдые хэлэжэ, ажалнуудыень сэгнэн дурсаба. Исай Калистратович тэрэ саг бэшэхэдээ манай арадай баһа түүхэ ха юм даа. Тэрэ бүхы тэрэ юумэ ехэ, тэрэ дулаагаар гэхэдэ, ойлгостойгоор нүгөө тааруулаа ха юм даа. Тэрэнэй тэрэ совет засагай сагта тэрэ саг тухай ганса тэрэ Яанай нүгөө ном байдаг байгаа. Ну, трёхтомник, минии һанаад үзэхэдэ, һанажа байхада. Тиихэдэл тэрэ ганса нэгэ, как дикий зверь, нэгэ хүн тухай бэшэһэн шэнги. Гансал хүбүүе алаха тухай һанадаг шэнгеэр нүгөө бэшэгдэнхэй байгаа юм тэрэ номуудта. Бидэн баһа, ну, гэр бүлөөрөө ерээбди даа энэ һайндэр хараха. Исай Калистратовичнай манай буряадай, одоо Россиин суутай нэрэтэй уран зохёолшодой нэгэн болоно. Агуу ехэ энэ «Жестокий век» гэжэ роман бэшэһэн байна. Тиигээд манай монголшуудай 13-дахи зуун жэлэй ажабайдал харуулһан, Чингис хаанай эдир залуу наһые вот хуу харуулжа бэшэһэн хүн байнал даа. Тиигээд ехэ һонирхолтой зохёолынь уншаһамди, тиигээд мэдэхэ байна гү? Үшөө юумэн зохёолнуудынь уншаабта даа. Но, «Разрыв-трава» гэжэ, би һайнаар тэрэ юугынь уншаагүй юм, расследование гээд байна. Юугынь, но, эгээ мэдээжэ юуниинь юун болоно даа. «Жестокий век» гэжэл юуниинь, аха. Тиигээд энэ музей-усадьба гэнэ даа. Эндэ та түрүүшынхиеэ ерээ гүт, али ерэжэ үзөө? То, ерэжэ үзэһэм лэ даа. Тиигээд мүнөө баһа хуу шэнэлэгдээд байна. То, хэды. Тиигээд мүнөө энэ шэнэ хүшөөень мүнөө харабабди, тиигээд орожо хуу шэнэлэгдээд байна лэ даа эндэ. Хараха дээрэ бодоно. Музей буусада айлшад түлбэригүйгөөр шухаг үзэсхэлэнгүүдые хараха, уран зохёолшын намтартай тодоор танилсаха, гоё гэгшын яармагта юумэ худалдан абаха, ажаһуугшадай гар урлал, зохёохы ажалнуудынь сэгнэхэ аргатай байгаа. Иигээд харахада мүнөө гоё энэ юунүүдые, палаткануудые табяад, худалдаа наймаах гэжэ байна гээшэ. Олон хүнүүд эндэмнай бүхы районһоо хабаадалсалдана. Тиигээд лэ өөрынгөө энэ зунайнгаа, огородойнгоо, гэртэхи эдихэ юумэ, хамаг юумэнүүдые иигээд хуу наймаан худалдаанда гараараа хэжэ байһан юумэнүүдые иигээд хуу гаргаад, иигээд хүнүүдтэ харуулжа байна гээшэ. Исай Калашниковнай гээшэ тугаарай хэлэбэ гээшэ даа, энэ писательнүүдые эгээ ехэ юун гэжэ, ну, бриллиант гээд хэлэбэ ха юм даа, министр культуры. Энэмнай юундэ тиимэ болоходо, энээхэн «Жестокий век» гээшэ номыень би хоёр-гурба дахин уншаһан байнаб. Зааһаа хойшо, мүнөөшье һая гэртэмни тиимэ ном бии. Тиигээд энээхэн номынь нэрыень нэрлүүлээ гээшэб даа гэжэ хэлэхэдэ болохо байна. Юундэб гэхэдэ, үгы, энэ ном бэшэхын түлөө амаргүй ехэ ажал хэгдэһэн байна. Тиигээд тэрээхэн юугээ иигээд на простом гээд, мүн хүнүүдэй хэлэн дээрэ иигээд бэшэгдэһэн, уншахадашни нэгэ хүнгэхэн, но, бэедэ нэгэ тааруу гэхэдэ болохо юм ааб даа. Тиигээд ехэл һонин ном лэ даа. Энээхэн ном уншажа өөрынгөө юунүүдые, предкэнүүдые гээд хэлэел даа, мэдэнэ гээшэ даа, юу хээб, ямар, хайшан гэжэ байгааб, юу эдидэг байгааб, хэнтэй дайлдадаг байгааб, хайшан гэжэ байгааб гэжэ, вот энээхэн «Жестокий век» гэжэ ном сооһоо хуу мэдэнэбди. Ехэл һонин ном байна. Тиигээд «Разрыв-трава» бии. Тиигээд заажа, юун, романууд бии лэ даа, тэдэнүүдынь яһала уншаһан байнаб лэ даа. Это гусли крыловидные, как бы уже современные такие, что песни-то можно и современные играть, вот, допустим, и народные. А вот современные, да, ДДТ «Родина». Родина. Еду я на родину, пусть кричат: «Уродина!» Она нам нравится. Һайндэрэй хэмжээндэ зохёохы ажал ябуулгын «Душа народа» фестиваль үнгэргэгдөө. Мүн тиихэдэ «У Исая в Шаралдае» гэһэн мүрысөөндэ Исай Калашниковай зохёолнуудай хэһэгүүд уншагдаа. Тэрэ мүнөө Шэрэлдэнгэй Буржагар шуран үһэеэ һамнажа оробо. Һамынь торолдожо, урагшаа ябанагүй. Нюдэ аниин томо сагаан шүдэ ирзайлан байжа, уршалганан һамнана. Исай Калашниковай нэрэмжэтэ Хотын номой түб сан ба Бурят ТВ телеканал «Исай Калашниковай уншалга» гэһэн телепроект эхилээбди. Энэ телепроект соомнай 30-аад хүн хабаадаа. Мүнөө энэ һайндэртэ тоонто нютагта ерэжэ, Исай Калашниковай хэһэгүүдые, туужа сооһоо, роман сооһоо эндэ байһан хүнүүдтэ танилсаабди, уншаабди. Исай Калашниковай зохёолнууд казах, киргиз, немец, буряад болон бусад хэлэнүүд дээрэ оршуулагдаһан юм. Исай Калистратович 1963 онһоо СССР-эй уран зохёолшодой холбооной гэшүүн юм. Тиихэдэ Буряадай арадай уран зохёолшо, Буряадай АССР-эй гүрэнэй шангай лауреат гэһэн нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэһэн намтартай.